like video ini, silakan klik tombol subscribe di bawah ini, like dan share kepada teman-teman kalian. Semoga bermanfaat. Check this out. Warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya AzicoHayoyo. Kali ini kita akan mau unboxing barang lagi, oke? Ini adalah barang yang akan kita unboxing, yaitu headset gaming REXUS HX2, oke? Langsung saja kita akan mau unboxingnya. Ini adalah barangnya, langsung saja check this out.